Nyob zoo nawb kuv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws na yom. Hnub no ces kuv kuj yuav los thaij kuv tsob mam mib no rau kuv tsoom phooj cov ywg sawv daws nrog kuv saib nawb. Txi ncw tiag tiag li lawm, pub dib pub daub ti nkaus hauv paus. Txi ncw tas zog na. Xyoo no ces tsis hais txiv hmab txiv ntoo yam twg los yeej txi ncw ncw kawg nkaus li os. Xyov xyoo no ntuj yuav phem los ntuj yuav zoo es. Nej sim saib tsob txiv no seb txi ti nkaus hauv paus li nej pom no na. No es twb yog muab de de ib txhia noj tag lawm, tshuav cov me cov tsawg xwb na yom. Ob hnub ib kuv kuj tsis nco qab thaij thaum es txi ncw ncw ntawd rau nej saib. Nyob ti nkaus av li nej pom no na. Txi ncw tiag tiag li os, twb yog kuv muab cov me zog me zog xaiv txiav pov tseg tas lawm. Ho lub no ces twb muag muag lawm na, lub no ces siav siav os, twb tsw tsw qab tsw ha ntxiag xwb na. Ob hnub ib ces txi ntau dhau lawm ces nws cia li muaj cov me nyuam ntxaib me me ntau ntau nws loj tsis tau ces kuv cia li muab cov me me ntawd txiav pov tseg lawm na. Nej sim saib saum no seb pawg lug ua tshooj pob thooj tshooj pob thooj saum no tib si lawm, txi ncw tiag tiag li os. Es cov laus lawv tsuas hais tias yog xyoo twg txiv hmab txiv ntoo txi ncw ncw no ces yuav tau noj tau haus li. Xyov xyoo no puas yuav tau noj tau haus li na, vim txhua txhua xyoo es qhuav qhuav tas zog tej niag txiv hmab txiv ntoo no yeej txi tsis taus li os. Es xyoo no ho txi ncw ncw li no es xyoo no tej qoob tej loo puas yuav tau noj tau haus li na. Nej sim saib no seb, saum no ces txiv li txiv txiv li txiv, tej ces me me twb tsis ntxim yuav txi txiv los yeej muaj li thiab os. Leej twg xoom cai kuv cov tshuaj no los xam maj thas ham kuv tau na, kuv muaj phom xooj rau nej sawv daws yuav coj mus pab nej tus kheej os.